Słuchajcie, moi drodzy, witam was serdecznie w ten piękny, u mnie jest wieczór, jest godzina druga, za minutę druga, z piątku na sobotę, piątek, piąteczek, piątunio wydawałoby się, tylko że ja jutro wstaję o 7 i wracam do domu o 17:50, ale cóż, to nie o to chodzi, nie w tym rzecz. Dzisiaj będzie taki typowy, można powiedzieć, jakby to powiedzieć, typowy vlog, chociaż w zasadzie to można by określić mianem zlew, czyli będzie tak generalnie o wszystkim, po trochu i o niczym specjalnym, ale no to chyba właśnie o tym są vlogi, że ludzie siedzą i dupcą fleki, nie? Słuchajcie, chciałem pogadać o tym, co mi się nasunęło. To jest myśl, która mi chodzi po głowie od bardzo długiego czasu, ale jeszcze się z wami tym nie dzieliłem. Mianowicie, byłem dzisiaj w sklepie i słucham rozmowy ludzi, którzy stoją. Ludzi w wieku takich 55, 60, coś takiego. I rozmowa jest mniej więcej taka. No i już święta idą, mnie. Jak ten czas szybko leci, już wnet będą święta. Jak to zleciało normalnie. Nawet jak się mówi, jak z bicza strzelił. I oczywiście i zaś święta, i po świętach, i zaś nowy rok. I zaś nam czynsz podwyższyli, gaz podwyższą, opłatę za wodę podwyższą, pensja będzie mniejsza, a opłat będzie więcej i my rok starsi, czyli rok bliżej grobu, no i generalnie masakra, nie? Ja wam powiem, że ja tego słuchałem tak mimochodem 3 minuty i ja już dostałem depresji od tego, nie? Metaforycznie rzecz ujmując, że to są tematy, że myślę sobie, że jeżeli tak ktoś patrzy na świat, to on musi mieć naprawdę smutne życie. I teraz na pewno znacie ludzi takich, albo mieliście styczność z takimi ludźmi, którzy właśnie mówią tak, nie? O, miesiąc do świąt, nie? O, święta idą, o, to święta i po świętach, Sylwester, Nowy Rok, Wielkanoc i zaś. I to jest kluczowe słowo. I zaś, nie? I zaś ciężko. I zaś trzeba cały ten rok przeżyć i potem co? Boże Narodzenie, Sylwester, Nowy Rok, Wielkanoc. I zaś. I coraz starsi, i coraz więcej chorób, i coraz mniej ochoty do życia, płatności coraz więcej, gaz coraz droższy, paliwo coraz droższe, wypłaty coraz mniejsze, zimy coraz zimniejsze, lata coraz gorętsze, i zaś. No, ciężko nie stwierdzić, że to nie jest pogląd, to nie jest zdanie jakby Przeważnie tak słyszy się to z ust starszych ludzi, takich raczej rzadko się słyszy z ust, powiedzmy, ludzi w przedziale 20-30, że święta i po świętach, i zaś od nowa, i zaś trzeba przeżyć, i zaś następny rok cały do przeżycia. No a wiecie, a jeszcze są tacy ludzie, co mówią, i potem cały rok, to jak to się będzie ciągło. Powiem wam, że właśnie o tym chciałem powiedzieć, że to jest jakaś masakra. To jest masakra, to jest taki punkt widzenia. To jest punkt widzenia na życie, przez który można dostać jakiejś ciężkiej choroby, jakiegoś mentalnego raka z przerzutami. No po prostu według mnie tak się nie da żyć. No bo jeżeli ktoś przeżywa życie żyjąc od świąt do świąt i że to jest tak, że jak są święta, to on już ma dość, bo wie, że to są święta się zaczynają, i to jest też takie, że wiecie, że są święta i tak ludzie mówią, tak się narobiłam, albo tak się narobiłem, 12 godzin przy tych pierogach, 10 godzin przy moczce, zależy co kto tam ma na święta, 5 godzin robiłam ten barszcz, 10 godzin te makówki, tą sałatkę 3 godziny i cały dom, cała kuchnia brudna, krzyże mnie bolą, kręgosłup mnie boli, rejmatykę żech dostała i co? I 2 dni i po wszystkiemu. I opłaca to się tak? No chyba nie. No chyba na następny rok kupnę. Powiem wam, ja od takiego czegoś dostałem mentalnego raka. Jeżeli ktoś tak przeżywa, że żyje świętami i po świętach już ma dość, bo ma świadomość, że idzie następny rok i cały rok trzeba będzie przeżyć i dzień się, wiecie, wydłuża, a potem, ale co, że się wydłuża, jak zaraz się będzie skracał, zaraz będzie szybko ciemno, późno będzie się robiło jasno, zimno, brzydko, smutno, chuj.
Masakra to jest, powiem, masakra. Ja takich osób dużo znam, dużo takich osób mam w rodzinie, którzy mają takie nastawienie do życia masakryczne, krótko mówiąc. Ja tak nie mogę, mówię, trzeba czerpać z życia, trzeba się cieszyć, każdy dzień chytać go dosłownie carpe diem, czy był udany, nieudany, nie ma czegoś takiego jak dzień, totalnie wszystko było złe, bo co by się nie stało, gdzieś zawsze jest coś się dzieje, coś się wydarzyło ważnego, gdzie jest coś pozytywnego, choćby w najmniejszym stopniu. No, coś zawsze można z czegoś wyciągnąć, nie? No, ale no wiecie, to jest tak samo z tymi ludźmi, którzy wiecie, piątek, piąteczek, ło, i wiecie, sobota mija, niedziela to już tak, kurwa, jutro do roboty, nie? Popołudnie to już tak, wrzody żołądka, ręce już chodzą, kielich, głowa boli, już się nic nie chce, już jak się człowiek kładzie spać. Ja tak miałem, jak chodziłem do szkoły jeszcze, nie? Czy jak jeszcze studiowałem, powiem wam. Piątek wieczór, miód. Zabawa, tańce, balangi. Sobota spoko. Sobota spoko, relaks, granie na kompie, pyk pyk, spotkanie ze znajomymi, tu coś, podociągać sprawy, na które się nie miało czasu na, jak to się po śląsku go do beztydniu, czyli w ciągu tygodnia. Niedziela rano, już tak se do kościoła pyk pyk po 12, trzecia, czwarta, już się zaczyna, już mrok, już poniedziałek wyciąga rękę, już prawie poniedziałek, nie? Bardzo tego nie lubiłem, powiem wam, i trzeba coś takiego zrobić, jakoś ten tryb myślenia zmienić swój, wiecie, ja żyłem tak, poniedziałek, pyk, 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 to szybko zleci, piątku to w zasadzie nie liczę, bo ostatni dzień to w sumie robi się 3 dni, 3 dni się robi, nie? Albo wiecie, jeździłem na studia, to tutaj mało, to tu, to jako pół dnia tu i w sumie na 5 dni to tak mi wychodziło, że robię 2,5, nie? No tak naprawdę robiłem tyle samo, ale komfort psychiczny w głowie był o wiele większy, no a to jest najważniejsze, moi drodzy. To jest najważniejsze, żeby jakoś w głowie to mieć poukładane. Także napiszcie mi, czy wy znacie takie osoby, jak wy sobie właśnie z tym radzicie, żeby jakoś to życie ogarniać, a nie żyć od piątku do piątku i od świąt do świąt, no bo na dłuższą metę takie życie jest bez sensu, nie? Trzeba sobie poukładać rzeczy w głowie. Najważniejsze to jest jakoś sobie to w głowie wszystko poogarniać i od razu będzie się lepiej żyło, pracowało, uczyło, chodziło do szkoły, jeździło na studia i tak dalej. No. To myślę, że taki konkretny zlew zrobiłem. Wyszedł vlog taki prawie, jak to powiedzieć, o życiu, nie? No. A ja się kładę spać, bo trzeba niedługo wstać. Jeszcze mi się nie zdarzyło w ciągu chyba ostatniego roku być w tą sobotę rano wyspanym, nie? Ale może tym razem będzie ten pierwszy raz. Dobra, to ja wam pyknę, muszę zrobić tak, to są, tam są wszystkie ważne rzeczy, zapraszam na właśnie na Facebooka, Twittera, zobaczcie sobie koszulki, bo są 2 nowe wzory koszulek, jest po niemiecki zwierz i druga wersja jest koszulki Pieremie, także do koszulek, no tutaj macie wyświetlone i do wszystkiego linki macie oczywiście pod filmem. Dziękuję wam bardzo za uwagę, moi mili, jeżeli wam się podobało, jeżeli chcecie dalej vlogi takie robić, piszcie pomysły pod filmem, piszcie mi pod filmem, proszę, pomysły wasze na nowe vlogi. Bardzo was o to proszę, bo ja już ostatnio powiem wam, że może nie, że nie mam pomysłów, ale wasze pomysły zawsze urozmaicą. Ja coś może połączę, jakieś tematy, jakiś wybiorę, coś, na pewno mi to pomoże, także piszcie komentarze, komentujcie, napiszcie, o czym byście chcieli kolejne vlogi, zostawcie łapkę do góry i cóż, ja idę spać, a wam życzę dobrej nocy albo miłego dnia, zależnie od pory. Pa, pa.